Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Nyi washizi watukufu mdunga Inane Matin, makati yanu ngaridjihundrao harumwa o mdji wa Inane mtukufu. Haudunga i entraînement ifanyishihwao ne équipe ikao ngedji représenter Inane, makati ndanu wanyo, ngasi harumwa i stade Mwasi hunu mdjini Inane. Hama ndeheli mwonao ze entraînement zifanyishihao, ngaridungao Inane Matin makati yanu ndanu wanyo. Hama ndeheli ikao mwazidunga, hau mdjo kauzidunga i makati rendao yao, ngarimonesaoni ukana équipe iyo ngiyo na makochi ikao balia, she e makati ndanu wanyo. Ewa, hama nde namna pvo ikao ngamridungao, o makati yanu ngaridjihundrao hunu stade Mwasi yaho mdjini Inane. Usiku wa leo ye page ya Inane Matin ikao udja idjuwe mbapvi ze ndrongoo zi, yanu ngaridjihundrao na mdzima, mongoni mwe majoueur pvo ikao wenda na udja entraîner. Mwananyanyi mi wambwa Idrashi Halifa, o mdjini Inane. Poste hangu harumwa équipe inu milieu du terrain, poste 10. Équipe inu ntsi yaho mdji sha wanu, si watoto radjiorganiser, mana ngarionao hamwe Ngazidja hatru inu. Ngapvo watoto wendji wa évoluer hasababu des jeunes zinu. Halafu sisi watoto rifanya kugumanyo la udjihantsi rifanye mna équipe pvatru, ili ridjo nda ra évoluer mbapvi hosoni. Donc, fanya équipe inu, alhamdulillah, rishinde rundu wandru ngwari motiver unu ze ndrongoo, ama zuki watru Michel, dje Gandhi nde entraîneur, premier entraîneur hatru, Michel uyo udjapvo nika Gandhi katsi harumwa entraînement, au agawa, mana wao ndo wandru waritrendea ne ze ndrongoo zinu. Objectif équipe inu rende harumwa championnat ya région des jeunes ya moins de 17 ans. Ya Ngazidja moins de 17 ans. Académie U17 d'Inane. Académie U17 d'Inane. Marahaba mendji, ngarishukuriao eze juhudi. Mwananyanyi mi mparwa Suleiman Ahmidja, mdjini hatru Inane. Amwe patru inu mimi ura entraîneur défenseur. Leo handani randzi rende harumwa championnat. Leo handani, mwandzo mwende harumwa championnat. Kuna sisi, kuna mwa toshinda. Kasina make, ya frein mbapvi. Matériel katsi normal. Kamtsina matériel complet. Haina mndru pvo ikao ngudjiviwa ne sura ya équipe inu, yashika yashinde yahundru mbapvi za matériel, yashinde yamhundreni, haukana ngaridjuwa ukana équipe yohandza mipira, yohandza ndrongoo zindji, zindji, zindji pvo ikao zo urumishiha. Donc, yapvo ngariparao o mdji wa Inane, ngariparao o mdji wa Inane haswatan, munge muhono harumwa équipe inu, mwashangiriye, riwasupporte wontsi pia, haukana wanu ndo wana hatru wontsi pia. Wassalamu alaikum, marahaba mendji.